Allah, Arkan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam murubbi ólor dua loi añí aram así, onora beggún aram asó buli acá gorí, aram táibar loi dua gorír. Ó, añí onorar hañsé uggúa video foóñsaiya, uggúa Indiattún añárar Ruáingga báiye uggúa video añár hañsé foóñsaiye. Hodún uzur ibár maze hodún Arobi hotá hoór, uggúa manúic koborot neri táikke, nerat túriyóre añáttu Arobit hotá hoór, ki hoódde buzí nofarir, one ekkána gorí añáráre buzái do na hoór. Te fore zena video ibá kúliyóre sailam, video ibár maze ki hoiyé de híin fúnilam. Át fai no de. Te video ibár maze ibá hoódde ki hoilé, manúicor adot óilde, musolman maiyafuain morotfuain ókkolor adot óilde, mout foijjonto cómoi yiánor maze cóitanor fisé fori táke, no Kuran telawot goré, no cómoi faile zikir goré, no cómoi faile tosbí goré, no októr uore nomás foré, no októr uore ruza raké. Ói zettór maze ebbere lasor maze zaiyóre koborot foóñsibar okto aizagói, tha mare de okto aizagói, foran zare daiyóre eén loi zagói, hé okto ibár maze hoóde maincé, Allah tui añáre ekkána goríyore muhíllot de, cómot de sána, háyat dan gor, añí ekkána goríyore, لعلي أعمل صالحا فيما تركت, añí ekkána goríyore bála amol ókkol goríyore ait fari fán, añí ziín cúru di felaiyí no gorí, nomás no gorí, októr uore ruza no rakí, dan sódka no gorí, zikir no gorí, Kuran telawot no gorí, Allah añáre ekká moto cómot do, añí eén ekká gorí aibálla añáre ekká moto cómot do na, eén hoiyóre maincé hoóde tomonna goré. Ó lekin Allah tabarak wa taala e moutor októr maze, tha mare de októr maze Allattú sual yián goré de óile Allah manúic íbare cómoi yián no de. Añáttu duniyat aibálla, duniyar maze tákibolla, añáttu lamba cómoi faibálla, 2-4-5 bosór háyat fore hárai faribálla, 1 bosór 2 bosór gom táibálla cómoi yián Allaye no de. Izrail zettór maze ruú foribálla aizagói, hámaka hámaka manúic íbare koboror maze loi zaibógoi, íbar ruú loi zaibógoi. Te fore zaiyóre manúic íba afsúsor maze fori zagói, perecanir maze fori zagói. Maiyafuain morotfuain ókkol, ó, añí ekkán duniyar maze eddúr lamba háyat failam de, yiánor maze ekkán nomás no foillám, ruza no rakílam, uggúa niyas ekkán bekar félai dilam, sódka ekkán no goillám, zikir ekkán no goillám, eén hoiyóre afsús goré, kintu لا ينفع, afsús yiáne honó ki no dibó, faida no dibó. Eén hoódde. Toi ei hísafe íbaye hoódde, onora koborot zaibar age age toiyari goró. Koborot zaibar age age toiyari gorí aiyódde óile, nomás fori aiyódde óile, tosbí gorí aiyódde óile, zikir gorí aiyódde óile, sódka gorí aiyódde óile, hétunor maze zaiyóre tuñí koborot ailé tuáñre, tuáñr bála amole tuáñre koborot faida dibó, fulserator maze faida dibó, ahérator maze ki dibó? Faida dibó. Zodi tuñí duniyattún boni no aiyó de óile, nomás no fori aiccó de óile, ruza no rakí aiccó de óile, zikir no gorí aiccó de óile, Kuran telawot no gorí aiccó de óile, alem ulama ólor kodor no gorí aiccó de óile, borore izzot, cóñçore rahám no gorí aiccó de óile, etóle tuáñlla buli ere koboror maze cánti nái, ahérator maze yó cánti nái, fulserator maze yó cánti nái, eén hoódde. Ei hísafe hás gorí Allah tabarak wa taala añí beggúnottún íbaye findí de dóla horin findí ere zagói foribó. Aijja zagói foribó né háliya zagói foribó, honó hísab nái. Ei hísafe hás gorí ere koborot zaibar age age añára beggúnore nizor zindigire fit gorí faribálla, nizor matár sul dóra théngor nok foijjonto ziyán añárar gaa asé, yiánor bútore córiyot anít faribálla, dari rakít faribálla, thík mutabek sul rakít faribálla, thík mutabek maiyafuain morotfuain de hoor findí faribálla, nomás, zikir, sódka, Kuran telawot, ruza, iínore thík mutabek ada gorí faribálla, maa bafor kodor, ulama ólor kodor, boror kodor gorí faribálla, dawot tobligor niyot loi dini elóm ókkol cíkit faribálla, eilla boyan gurúor mazé tákiyóre dini masail fazail cíkiyóre amol gorí faribálla Allah añí onora beggúnore toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Moutor age age Allah zedún ham goitté hoiyé, endore gorí, no goitté hoiyé, endore no goríyóre, Allaré razi goríyeré, nizor zindigiré fit gorí, moutor ottór mazé Allah añára beggúnoré kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fori zai faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.